Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Nawmaf beu ngaq lof laqkhaq maqcaer paq ngaq-iq laqkhaq caer ma laq? Haleluya! Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-ir keuvni aqjeq laer taq laer, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer, nawr ngar aqdui-anr lawr, haeqgar irkanr paw haw hawr jawr-eu tsawrhaq-anr khawfni-eu, nawq-anr kakhof mawf mae de. Nawq-anr bibuq-ir mawf mae. Nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr bibuq-ir mawf taef-aer maqngeur, kakhof-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar mawf-a. Aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflar taef-aer maqngeur. Aqyawf aqdui-euq Aqda, aqdui-euq Miqyaer pyeufle mawf mae. Aqmeq. Teumirnae, Dov-ir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 22 deuv-anr-a arlawr. Garkawv uqdzan nar aqjeq garkawv-a laer, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq daqluf-eu คนอิสราเอลตกทุกข์ได้ยากในอียิปต์ arlawr. Aqjeq mirnae Irjirtuv-anr shaqzanq daqdaq-aer jawrluf la laer arlawr lawr-aer ur-ir ma arlawr de. Hae, Jaceuq-eu deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq pov ka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De teumirnae, jawrnan ngae maqdir-aq, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-awq. Nawq-eu aqkuir, nawq-eu mawrdo, nawq-eu nuinoeq, nawq-eu nuima Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr, Miqyaer aqjeq laer aer-eu nya laer arlawr. Teumirnae, aqjeq ghae-eu jawrle aernar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-eu gharduq, Miqyaer-euq dawq-anr bisiq nya mawf nya arlawr. Yaerbof aer ngae tiqjawr, dawqtawvluf armyav pur anr-a laer, yawoer, yawshuif, tsaq nga laq? Ok. 66 pur yawoer, 39 yawshuif, 27. Nar deuvma armyav deuv anr-a laer? 1189 deuv, deuvzaq lawr. Armyav ghaq ghae nae bof-eu tsaq. 40 ghaq. Armyav khof ghae nae bof jir-eu tsaq. 1600 khof tsaq nga arlawr de. Nar, yaerbof yawoer teu oeq zaq nga, ardanq bae za jaq laer, zanrdawq khofdawq. Hae, teumirnae iqnan dov-ir sanqbof heu khawfni-eu ardanq bae za-anr anr mae de, zanrdawq khofdawq-eu lafkhoer-a, Morseq-euq zanrdawq khofdawq laer arlawr, khawf kur-a arlawr. Nar, nyiq za tiq za nar, zirga dzanrga, smq za tiq za nar jaq, zaqnyiq zmqdawq, oeq za tiq za nar, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu. Nar, yaerbof yawshuif nga laer mae smq za anr-a, aqjeq jeq garkawv-aq, zirga dzanrga ngaq pur, nar, zaqlanr, nyiq za tiq za, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof armyav pur-aq, 21 pur. Nar, arsaq saq-eu za jaq, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu khoer-aq, panmaeq-eu sanqbof de. Yaerbof heu smr jeq pyeuf-a laer mae, carlef aqduimaf aqjeq jeq-a jeq laer. Huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof nyiq, Miqyaer-euq dawqkawq nar lawr, Yeqsur-euq garkawv mae laer arlawq. Teumirnae, heu mirnae jan ma, aqdui jan-eu arlawq. Nar iqnan aqduimaf dov-ir-eu sanqbof-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzaw-eu mirnae, dov-ir sanqbof heu-aq Morseq nae bof-aq arlawq. Morseq aernar ircuf-anr nae gheudov laer aermawf nga. Yeqsur maqdaef le minav-aer 1446 khof-anr nae, 1406 khof teu-aq, bawrtsanq-anr can ngae-euq 40 khof khoer nga. Teungae kaq-anr bof-eu mae laer aer nga arlawq. Teumirnae, Morseq-aq teungae maeqhu nae daefle-a siq daef-a arlawq. Teumirnae, heugar jawr-eu Morseq laer kur-eu tiq ghaq maqjawr-eu jeq nga siq arlawq. Morseq laer kur khawf yawmuiq mae de, tsawrmyanr zawr muiq-a arlawq. Nar, Dov-ir sanqbof heu deuvma armyav deuv anr-a laer, 40 deuv, deuvzaq armyav deuv, 1213 deuv arlawq. Teumirnae iqnan 22 deuv aerghaq dzawle arlawq. Nar yaerbof ardeuv uqdzan arlawq, yaerbof ardeuv uqdzan uqsoe gui-eu lof-aer, heu hmq-aq maqhaw ni aertaq de, maqhaw ni yanoeq taq de. Aqduimaf ghaqkhaer sanqbof dzawr ngae-aq, aqjeq deuvma 1 deuvzaq 8 khoer aer noeqtaq-euq lof-aer, aqjeq mirnae aernar, haeq heugar nae dov-ir-eu sanqbof mawrkawr mawrlar arlawq. Irnov hawghae ma. Teumirnae yaerbof uqdzan deuv nga mae, dov-ir-eu sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6 nae 7-anr keuvni aqjeq laer aertaq laer, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Aqmeq. Nar teumirnae haeq heu dov-ir-eu sanqbof 40 deuvma teu mawrkawr heulof kawr nya arlawq. Ardanq bae-eu pav nar nga laer mae, dov-ir-eu sanqbof deuvma 1-anr nae 18-anr keuvni-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu, Miqyaer-euq aqlaf mawrlar arlawq, Miqyaer-euq aqlaf mawrlar arlawq, Miqyaer-euq baoq anr nga laer haeq gar ardanq bae-eu tsaev hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Aqmeq. Nar teumirnae Miqyaer baoq huiq-eu jeq ghawqmya jeq mr-aq, Miqyaer nae Irjirtuv tsawrhaq-anr yarkhaq dar naeq-awr nae kakhof-eu garkawv, haeq gar dov-ir sanqbof deuvma 1-anr nae 18-anr keuvni yahaw mae arlawq, yadzaw mae arlawq. Nar nyiq pav tiqpav nga laer mae, dov-ir sanqbof deuvma 19-anr nae 24-anr keuvni-aq, dawqma sarjax-euq garkawv-aq, Miqyaer-euq dawqma sarjax, Miqyaer-euq dawqma sarjax aqjeq ghae-eu bif-eu nga laer aernar, nyiq pav tiqpav aqjeq laer aer-a Miqyaer, Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, nawmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuflarni, nawmaf ngaq-euq dawq yasiq nya, ngaq-euq dawq-anr yadaef caw-a. Teumirnae Miqyaer zanrdawq khofdawq tserdawq bif-eu tiq ghaq tirghaq aqjox-aer cawq ya cawq taf la, zawqjir lafkhoer, baqmaf baqmur lafkhoer aqjox yadaef taf la, ngaq-euq tsawrhaq aqjox yadaef la laer Miqyaer maeqnaeq mawf-eu mirnae arlawq, Miqyaer dawqma sarjax bif-a, zanrdawq khofdawq bif-awr nae, haeq teumirnae tiq aqjeq nga laer Miqyaer aqdui-anr kakhof-awr, nyiq aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar. Ardanq bae-eu pav Miqyaer-euq aqlaf mawrlar, Miqyaer-euq aqlaf khoer-aq baoq anr mif laf, aqlaf cawqja-awr nae cawba naeqlaf-eu. Nyiq pav tiqpav nga laer mir, Miqyaer-aq yawshawr nga laer mawrlar. Miqyaer yawshawr mirnae aqyawf-euq tsawrhaq khawf yawshawr shawr-aer yadaef-eu mirnae Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu mae. Smq pav tiqpav, deuvma 25-anr nae 40 keuvni-aq, Miqyaer-euq nymr tsov-eu garkawv, saqpar saeqghawv tsov-eu garkawv, teu-aq aqjeq nga. Ngar tiq, ngar nawmaf-anr kakhof taef maqngeur. Nyiq, nawmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuflar taef maqngeur. Smr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Ngar nawmaf naeq-aer jawrle ma laer aer-eu mawf-eu mirnae, arlawq, saqpar saeqghawv bitsov-aq teumirnae, smq pav tiqpav Miqyaer aqjeq laer aer-a laer, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu ma. Aqmeq. Teumirnae haeq heu mae. Miqyaer-euq zaq laer aernar, tiq, Miqyaer nae kakhof-awr, nyiq, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, smr, Miqyaer aqdui-euq Miqyaer, aqdui Aqda pyeufle-euq mae. Aqmeq. Teumirnae haeq heu-aq dov-ir-eu sanqbof garkawv-anr tafler-awr nae ghovshaw-eu taf nar, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu aer-eu heu, aqjox-aer gar aer-eu la, aqjox-aer yadaef la laer, arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-ir ma. Aqjeq mirnae aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aqjeq laer aer-a laer, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Or, dov-ir-eu sanqbof lafkhoer yawmuiq jeq anr gar nae-aq, myaq gar nae-aq, ghaq zalar paq ghae gar nae-aq, laqkhaq caer lar paq ghae jeq anr gar nae-aq, mirtsaq-anr ghaqler-eu, naef saqdaq-anr ghaqler-eu, shiqshaq jir-anr ghaqler-eu, arlawq, yawmuiq jeq yapov mawr mae. Aqyawf dawq aqyawf de, Miqyaer-euq dawq-aq yawf ngaef tiqdawq-iq maqanr-a. Muiq-awr nae gardanr tsoeq duidui-eu mae. Aqjeq mirnae muiqla aernar, Miqyaer binoeq dov-awr nae bibofdov taq-euq mirnae, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 16 nae 17 keuvni gui ma. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni, maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Aqmeq. Teumirnae yaerbof heu gardanr ngaq jeq tsoeq-a laer ngaq maeq gardanr tsoeq-a laer aertaq, ardanqbae maeq aqjeq laer, maeqnaeq tsovnaeq-eu nyiq mae tiq mae, maeqbawq bif-eu smr jeq tiqjeq, maeqpar naeq-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, maeqbym naeq-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, maeqbyan naeq-eu ngaq mae nar aer caw de. Yaerdawq-aq, gardanr heu ngaq jeq tsoeq-eu mae. Aqlaf bafdawv lawq-ar nae arlawq ngaq maeq maeqnaeq laf-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq laf-eu mae. Maeqbawq bifnaeq laf-eu mae. Maeqpar naeqlaf-eu mae. Maeqbym naeqlaf-eu mae. Maeqbyan naeqlaf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq daqluf-eu, arlawq, คนอิสราเอลตกทุกข์ได้ยากในอียิปต์ Dov-ir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 22-anr keuvni, heugar nae yaerbof tiqdeuv ya aer-eu nar, 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 6. Nawmaf Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-euq uqmov nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Haleluya! De Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr oeq yarkhof byanni-euq yajawr-aq, nar zaqkhav geuf-eu khoer tiqghaq navnav aer-aq, 250 khof 300 khof laer khawf aer-a. Aqmyan ardanq bae-awr nae aqyawfmaf zaqkhav yageuf-eu nga aernar, Irjirtuv-anr Yorsaev nae maef-awr shuf gar nae bibuq ir-euq khoer, arlawq, Yorsaev นายกรัฐมนตรี pyeuflar-euq gar ngaer-eu sanqpaq dovlar nga. Yorsaev-anr maqnoeq poeq-eu maqnoeq muiq-eu maqnoeq mawr-eu ngaer-eu tiqghaq dovlar-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq-awr khav nga. Arlawq, 200 300 khof byanni khaeq-awr khav-eu nar, Miqyaer Morseq-anr bidov lar-awr nae-euq aqyawf-euq tsawrhaq-anr bi kakhof-aq de. Haeqnymr maq garkawv maq urle minav-aer ngar aernaeq nya. Irjirtuv nar, Irjirtuv mirkhanq aer sher. Irjirtuv mirkhanq teu-aq khoerjeq mirtsaq-anr toeqmaeq mawf nga. โลกและระบบของโลก mirtsaqzaq daef-eu lof-aer lawr, mirtsaqzaq-euq nuinoeq lof-aer lawr, shiqshaq jir khar noeq khar lov lof-aer daef-eu khoer lawr. Nar, paqlawr ghaq nga laer mae, naef saqdaq-anr toeqmaeq nga, naef sanqpaq-anr toeqmaeq mawf. Nar, Irsaqleqlav tsawrhaq nar aqsur ghaq-anr aermawf jeq-a? Miqyaer-euq tsawrhaq, aqdui Kalizaq-anr toeqmaeq mawf-a de. Teumirnae, haeq heu, iqnan, Miqyaer-euq tsawrhaq khawfni-euq naef saqdaq khaeq-awr khav-eu gar jawrluf-eu, arlawq, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer daef-eu gar daef daef-aer jawrluf-eu khawf yamawr-a siq, arlawq. Teumirnae Miqyaer mirtsaq-anr nae bidov lar mawf-a. Aqmeq. Paqlawr naef saqdaq-eu aqlaf-anr nae bidov ir mawf-a, arlawq. Nar teumirnae dov-ir-eu sanqbof lafkhoer hawngae tiqjawr, Kalizaq jan-eu jeq, arlawq, ghawqmyani dzawgeuf par ghae jeq anr-a, arlawq. Nar, dov-ir sanqbof heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zirgar dzanrgar nga, arlawq. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, nar Yaqkov zaq 70 ghaq byanni, ba Irjirtuv mirkhanq-anr oeq yarkhof bi jawr-euq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq nyiq juir ghaq dzaeqni, nyiq lam ghaq dzaeqni dovlar-euq nar, aqjeq jeq pyeuflar la laer boftaq-euq zirgar dzanrgar. Nar, dov-ir sanqbof heu-aq, Miqyaer-aq aqjox ghae-eu Miqyaer nga laer panmaeq naeqlaf. Yaqve laer aernar pyeuf-eu ghaq, arlawq, yawmuiq jeq pyeufnaeq laf-eu ghaq, Yaqve Raqfaq nargawr bi taqler-eu Miqyaer nga. Yaqve Nirsiq parloq parlaer pyeuf nga. Ermaqnoeqlar pyeuf nga laer, Miqyaer aqyawf tsawrhaq nae jawr nga laer panmaeq naeqlaf, arlawq. Teumirnae, Miqyaer aqdui uqduq tanq-eu Miqyaer heu aqjox ghae Miqyaer nga laer, arnavni huiq-awr arnavni muiq-eu Miqyaer nga laer panmaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer yawmuiq mae. Miqyaer yawhuiq mae. Lafkhawf taev-awr nae Miqyaer jaceuq kar-eu, haleluya. De, teumirnae dov-ir-eu sanqbof heu Miqyaer arnavni muiq-awr arnavni huiq-eu nga laer khawf panmaeq naeqlaf-eu mae, arlawq. Nar, Miqyaer aqjox ghae la laer taef-aer maqngeur-eu, tsawrhaqzaq heu aqjox ghae-eu nga. Tsawrhaqzaq heu-aq, smq yaw aqtsawr nga. Byacaev bimawr lar naeqlaf. Smq yaw aqtsawr nar aqjeq jeq laer, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf. Heu mae de. Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf gardzaq garkawv aqjeq laf aernar, teumae, yawkuir dzaq mawf-eu mirnae dawqghof dov-eu iqbax mr-eu, yawsar tov mawf-eu mirnae, yawdoer doer-eu mirnae, yawkawr geuf mawf-eu mirnae, yawkawr za mawf-eu mirnae, teumirnae aqdui jir-eu dzawgeuf jeq pyeuf nga. Khoerlof-aer maqya mr nga nar kakhof-eu jeq, kakhof-eu jeq bibuq ir-eu, aqjeq nae kakhof-aq, Miqyaer-euq baoq nae yawrzaq-eu shiq nae, teumirnae Sanqpaq Yeqsur khawf toeqmaeq naeqlaf mae. Aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu Sanqpaq Yeqsur khawf toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Nar garkawv hawngae tiqjawr, Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav-anr khaeq-eu teu smq tiv khaeq saef-eu, tsawrjeuq bibyov ir-eu laer khaeq-eu smr jeq mawrlar tiv, tsawrkhav deuq-anr gar bimr saef le. Tiqnan naqliq 8 laf taef-aer maqngeur, 10 laf bimr, 10 laf taef-aer maqngeur, 12 laf, 16 laf bimr, สองกะ arlawq, uqshawq paw naqliq 5 laf-anr nae khoerba uqcif cif-ir ngae keuvni bimr. Khoertaef maqngeur-eu, aqli daefle-eu deuq-anr bisaef, daefle-eu aqlizaq deuq-anr bisaef. Nar, haeq khoer irnov dzawgeuf-ir ma. Khoergar aqma nyiq ghaq, Miqyaer-anr zawr gaq-eu, Miqyaer-anr guv-eu zaqmiq aqbur nyiq ghaq garkawv aertaq, dzawgeuf par ghae gar nya. Aqyawfnyaf tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu, sanqpaq paqlawr-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu mirnae guiqlanq za-eu mae laer. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf, arlawq, เป็นหมอตำแย aer ma, aqlizaq daefle nar saef laer aer-eu khoer aqyawfnyaf maqsaef-a. Nar, aqjeq mirnae maqsaef-a laer haw-ir ma arlawq. Nar, daefle ngae maqsaef-eu taef-aer maqngeur, zaqnanq deuq-anr, zaqnanq aqli deuq-anr daeqpuf saef-eu, arlawq. De, naef saqdaq arhu arnan nae saef-eu laer laejae-a, arlawq. Aerkhawf Miqyaer-aq bibuq ir-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu dov-ir-eu sanqbof deuvma 1-anr nae aqjeq garkawv-a laer, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq daqluf-eu garkawv mae, arlawq. Dzawgeuf ardanqbae jeq-anr ir ma de. Dzawgeuf ardanqbae-eu jeq-aq, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq mrbyan-eu gharduq dzeurlaf-eu jeq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้สิ่งที่ผ่านมาในอดีต เพื่อทำให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จได้ De, nawqnae yapuq yamawr-euq, nawqnae yamawr-euq tsawrhaq, nawq-anr pyeuflar-euq garkawv, nawqnae yajawr-eu jawrduq jawrzar teu, aqdir aernar yawf ngaef maqpyeuf-a de. Khoer zmq-awr nae, khoerdeuq zmq-awr nae Miqyaer nawq-anr shaevlaf-euq, nawq-anr dzeuflaf-eu jeq pyeuf nga. Hae, Irsaqleqlav tsawrhaq khawfni-eu, arlawq, aqyawfmaf ghawqmya jeq yapuq yamawr-aq lawr, arlawq. Teumirnae, haeq gar nae aer ma, Zaqkaqlir deuvma 4 deuvzaq 10 aertaq-euq, yawzaq yawnyir-euq arnan aryamq-anr taqhaw teq. De, nawr yawzaq zaq-aer ghae ngae, nawqnae jawr-euq kovkavni ghae pu khoer, nawqnae yamawr-eu, yapuq yamawr-eu tsawrhaq, maqpoeq maqlawq-a, khoerlof ghae-a, heulof pyeuf-a laer noeq-eu tsawrhaq khoer, aqdir aernar khoer yawf ngaef maqngeur-a. Mirnae ngar yaerbof dzawzaq-anr khoerjeq bi tser mr haw le, arlawq, tiqpov navnav, arlawq. Aqjeq jeq bi tser mr haw le aernar, nawqnae jawr-eu jawrduq 10 gar bofdov laf sher. Nawqnae jawr-eu jawrduq 10 gar taef-aer maqngeur. Nawq-anr pyeuflar-euq garkawv 10 kawv aqjeq jeq pyeuflar la? Nawq-anr pyeuflar-euq garkawv 10 kawv taef-aer maqngeur. Nawr noeqtaq nya-eu muiqmuiq doerdoer, nawq-anr shaev-awr nawq-anr dzeuf-eu tsawrhaq 10 ghaq bofdov laf sher. Haeq heudeuq nga. Iqnan nawr shaevdzeuf nawr pyeuf-eu heu-aq, jawrduq jawrzar pyeuflar-euq garkawv hawr-eu tsawrhaq heu nae nawq-anr shaev-awr nae nawq-anr dzeuf-eu jeq pyeuf-a. Nar khoer nawq-eu shaevdzeuf teu yawmuiq khawf anr, yawdoer khawf anr-a. Teumirnae nawq-eu lafkhoer yawmuiq anr nar, or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq khoergar jawr ngae heujeq pyeuflar-eu mirnae, khoerghaq nae ghaq bif-eu mirnae, hawr nae maqmuiq-eu shaevdzeuf anr nar, aqgar nae pyeuflar-euq nga laer cawduq-awr nae ghaqler nyani, haeq khoer yadeuv tsaev dzaeq-a. Ngar yakhawq dawr-eu teu, haeq khoergar jawr ngae, khoerghaq naeq-aer dawr-ir-awr nae, heulof pyeuflar-euq mirnae dawrle heu iqnan keuvni, jirbaq dawr-eu, maqngeur nar nuima pae coer-eu, maqngeur nar nawr ja bu ja doer nya-eu teu aqsurghaq nae dzaw le, aqgar nae dzaw le. Siqnya-awr nae deuvtsaev dzae-awq. Maqmuiq-eu jeq deuvtsaev dzae-awq. Yawmuiq jeq-aq par cu huiq siq. De teumirnae, haeq heu mae, dzeurlaf ngae yapuq yamawr-euq de, jawrduq tser gar pyeuflar-eu garkawv tser kawv nawq-anr baoq-anr yaf-eu คนที่เคยมีอิทธิพลต่อน้องสัก 10 คนคือใครบ้าง teudeuq-anr noeqmawr nae sharnoeq hawsher de. Teumirnae, Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 aqjeq laer taq, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar heu mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw-eu ma de. Nawq-euq daefzir yawmuiq jeq baetaq mae, bae-anr taq mae. Arlawq, haeq teu gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr nae yawmuiq teu bidawv byan-awq. ให้เติมเต็มในสิ่งดีๆ ที่พระเจ้าได้เรียนรู้แล้ว Nawr sanqbof dzawgar gaq-eu, nawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, nawr Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu, nawr khoerjeq Kalizaq armur Miqyaer gar mr gar cawba mawf aqgeu jeq la? Yawmuiq jeq aqgeu jeq maqkaq, haeq teugar taqhaw teq de. Miqyaer teudeuq zmq-awr nae nawq-anr shaev-awr, nawq-anr dzeuf-awr, nawq-anr zmq-eu laer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq daqluf gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq mrbyan-eu gharduq dzeurlaf-eu jeq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้สิ่งที่ผ่านมาในอดีต เพื่อทำให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จ Arlawq, Dov-ir deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae, heu-aq, yawqha-euq nymrkhanq zaqdeuq sheuq-awr, Yaqkov naeq-aer Irjirtuv-anr oe-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq tsawrmyanr mae. Lurbeq, Surmoq, Leqbir hawr-eu Yurdav, Irsaqkaq, Zeqbuqlur hawr-eu Beqyaqmiq, Daq, Naqtaqlir, Gav hawr-eu Aqsher mae. Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf 70 ghaq byan-eu mae. Yorsaev-aq, aqyawfmaf-euq maeqhu nae Irjirtuv mirkhanq-anr janrluf-eu mae. Khoernar, Yorsaev shir-awr, aqyawf-euq maernmr deuq hawr-eu aqyawfmaf naeq-aer tiqcawq deuq dawqtawvluf shir-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq tiqbyan ni jeuqle ovle-awr, myaqlar, baerlar, huiqlar, manrlar-awr, ghaq yawkhav-aer khavlar-awr, mirkhanq jawrbyan jir taq-euq mae. Haleluya! Hae, Irsaqleqlav tsawrhaq de, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, Yaqkov-euq zaq, zaqyo 12 ghaq arlawq. Aqyuif ghaq Lurbeq, aqnyiq ghaq tiq ghaq Smrmoq, Leqbir. De, aqyawfmaf-anr hawngae jawflaf ni ghae-a. Yawjeq meujeq Lurbeq maqaer khmqpar ghae jeq, aqyawfmaf nyir nae joe. Smrmoq hawr Leqbir-aq, aqyawfnyaf gm-awr nae aqyawf-euq dmrma Dirnaq-anr yaeqbawq-aer jir nga laer, meuq meuqlan ni zaqyo aqli deuq saefdzae jir naeq-awr, Yurdav ghaq jir Yurdav ghaq aqyawf-euq aqtsu naeq-aer zaq jawrle-aq nar, aqyawf ghaq-anr yawqhaw ka ngae ngae, yawmuiq laer taef maqngeur-a. Yawdoer jeq jav mae, yawjawf jeq. Maqsiq nawr, nawq-euq aqma aqda, nawq-euq zawqjir-eu garkawv nuinyir nyir le laq? Ghawqshaq ghae jeq jav laq? Ngaqma mar-aer khoerlof-a, ngaqda mar-aer khoerlof-a, ngaq paeqzaq mar-aer khoerlof le laer, maqmuiq-eu, maqshawr-eu, maqtsaq-eu, maqdawr-eu jeq jav khawf, haeq khoer-eu baqdanae nawr ghaq baq-eu jeq taqbi pyeuf. Miqyaer nae bi zmq nar, Miqyaer nawq-anr zmq nya mae. Aqmeq. Haeq nar teumirnae, haeq khoer zaq 70 ghaq, aerma aqyawfmaf Yurdav ghaq mae. Yawdzaq ghaq, aqyawf-euq aqnyir Yorsaev-anr anqdzaq-awr nae, aerkhawf Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq aqjeq laer, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae. Yorsaev-anr anqdzaq-eu khoer-aq, Yorsaev-aq shaqshaq zanqzanq-aer aqjeq-a, paerkhanq shuif za gar nae duqkhanq-anr ya ur-ir, duqkhanq-anr nae dovlar nar, aqcawq-anr bi anqdzaq ghae, yawmuiq paq-aer kuirlaf geuf geuf-eu jawr nar, kuv-anr bi dawv ur ghae. Aerkhawf kuv-anr ur ur jawrgar tiqnan keuvlar ngae-aq, tiqpov taef-aer นายกรัฐมนตรี sanqpaq-anr nae teqle-eu Irjirtuv mirkhanq-anr dzoeq-eu ghaq ya pyeuf ler-aq, daefzir tsawqtoeq tsawqdaef jav mae aer sher. Aerlawr khawf, nawr maqmuiq-eu jeq mr mirnae maqngeur, Miqyaer sheuqghae-eu gar, Miqyaer nawq-anr laeqhmq-eu gharduq lawr arlawq de. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq mrbyan-eu gharduq dzeurlaf-eu jeq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้สิ่งที่ผ่านมาในอดีต เพื่อทำให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จ Aqjeq laer sarjax dzaqtaq la Miqyaer, Aqbyaqhaq-anr khawf, Irtsav-anr khawf, Yaqkov-anr khawf ni-eu, nawq-euq tsawrhaq bimyaq bibae lar ma, Kaqnaq mirtsaq-anr bi uvlanr lar ma laer aer-eu khoer, hae, dzeurlaf-eu garkawv khar pyeuflar-eu teu-aq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq gar bi lekeuv laer laeqhmq-eu jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae, uqshoe gui-euq gar dov-ir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae tiqpov par gui ma. Heu-aq, yawqha-euq nymrkhanqzaq deuq sheuq-awr, Yaqkov naeq-aer Irjirtuv-anr oe-euq Irsaqleqlav-euq tsawrhaq-euq tsawrmyanr mae. Lurbeq, Smrmoq, Leqbir hawr-eu Yurdav, Irsaqkaq, Zeqbuqlur hawr-eu Beqyaqmiq, Daq, Naqtaqlir, Gav hawr-eu Aqsher mae. Arlawq, maqsiq nawmaf heumyav ghaq-euq tsawrmyanr nae aqgeu myanr yaler nya, aqgeu ghaq-euq daefzir yaler nya laer arlawq. Khoerjeq ngaq aqma hawr-eu Pircuvli nar jawr nga ngaq-anr Yurdav-eu tsawrjeuq tsawrca bipyeuf mawf-a. Yurdav tsawrjeuq tsawrca nar Miqyaer-anr jaceuq nya nar, dzoeqdzaq mr-eu, heulof ghae-eu arlawq. Aerkhawf ngaq-aq, haegar oeq ghaq tiq ghaq-anr yaler nya. Oeq ghaq tiq ghaq-anr aqsurghaq nga aernar laeq gar-ir-aq, Irsaqkaq, Irsaqkaq nar heugar tiqgar paw Aqkaq laer khawf anr-a le. Heulof, Irsaq laer taqgui de, Aqkaq laer teugar anr nga lawr. Teumirnae yale-eu jeq-aq, aerkhawf khoertaef maqngeur, yaerbof lafkhoer aertaq Irsaqkaq yamq law siqnya-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muiqni gharduq aqmyan aqjeq yamr la laer siqnya laer aertaq. Nar Irsaqkaq nar manqtanqlav-anr dur-a laer, manqtanqlav tiqdzerdzaq-anr nar yawlaf laer aer beu-aq cawq arlawq. Aerkhawf yawmuiq dzerdzaq-anr nae nar, khavbaev yawkan tawq-awr nae kuirlaf zaqkhav geuf-eu arlawq. Teumirnae de, hae Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tiqghaq tiqdzerdzaq-anr nae maqdur ler-a. Aqyawf ha maernmr tiqghaq tiqdzerdzaq-anr nae ghaq-anr ghaqkhav, tiqghaq tiqdzerdzaq-anr nae ghaq baq-eu jeq jav. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer aqyawf ha-anr yawmuiq yawdoer bipyeuf lar-eu khoer-aq, aqjeq mirnae nga laer Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 jeq laer aer-a laer, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Aqmeq. Arlawq, Yorsaev aqyawf-euq maernmr bawqbawq nae bi anqdzaq-eu khoer, maqsiq aqdui myaqmyaq ni lawnmr-aq, aqyawf maerdur noeq-anr saefdzae jir-eu paq lawr lawr, aqyawf sanqpaq keuvler-eu mirnae. Aerkhawf aqyawf saef mae laq? Aqyawf ardov bawqbawq lawnmr-anr guv mae de. Aerkhawf Yorsaev aer-eu, nawmaf yawdoer yawcawv jeq noeq-awr nae mr law hawrkhawf, Miqyaer yawmuiq jeq noeqtaq-awr nae bipyeuf lar-euq nga. Taqguv laer aernaeq-a. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-euq lof-aer Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bi tafsaef ngae, aqjeq laer aer-a laer siqnya ma. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr tafsaef larluf-eu deuq deuq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae mr-eu maqngeur-a. Haeq teumirnae, pyeuflar teurlar-eu keuvle teurle-eu jeq teu, arlawq, Miqyaer, arlawq, yawmuiq jeq bidov lar mae, aqyawf-euq tsawrhaq-euq gharduq-aq, arlawq. Haeq khoerjeq yawmuiq jeq yamawrni, yawmuiq jeq dovlar gar yamawrni yadawq nya nga. Arlawq, yaerbof lafkhoer dawq nya-eu tsawrhaq mirnae, yawmuiq jeq yamawr-eu gar aer ngae tiqjawr Aqbyaqhaq Miqyaer nae kur-eu nar, zaq jawrle-eu khoer, aqyawf-anr 75 khof khawf ngae kur-aq, 100 khof khawf ngae hawr-eu zaq jawrle-aq. Morseq, arlawq, aqyawf 40 khof dawq-aq, arlawq, aqyawf 40 khof khawflar ngae, ngar, ngaq-euq tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bibuq-ir ni cawba-ir le, kakhof-ir le laer-aq maqngeur-a. Miqyaer nae khoerba มหาวิทยาลัยทะเลทราย-anr bi dzawq-ir-aq, 40 khof byanni, shaqshaq zanqzanq-aer, kawqpyur kawqsar juni, khaqlaer uq-aer nantsar tsof gar, yawr cif myaef bo bo-aer bijawr-ir-aq, arlawq, 40 khof dawq-anr nae taef-aer, Morseq-or, nymr pov-awq, ngaq-euq tsawrhaq-anr sheuqdov laf yawr laer Miqyaer nae kur-aq. Yeqsur, arlawq, Tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq pi-awr nae daefle-awr nae, 30 khof khawvlar nae taef-aer hawr-eu Miqyaer gar mr danq paev-aq, Yorsaev arlawq, aqyawf-anr mawrle-euq naeq-aer arlawq, aqyawf sanqpaq yageuf nga laer lawr, aqyawf ardov bawqbawq aqyawf-anr uqduq tanq nga laer mawrle-euq khoer naeq-aer tiqpov taef-aer yapyeuf maqnga. 13 khof byanni uqshoe aer-eu lof-aer, aqyawf ardov bawqbawq nae bi, arlawq, binyaef-awr nae lanqduq tsoeq-anr binyaef-anr ghae, aqcawq-anr bi anqdzaq ghae, zaqkhav geuf geuf-aer yajawr-ir, kuv-anr bibiq-anr ghae, nar 13 khof ghae-awr nae taef-aer hawr-eu aqyawf-euq nuirmanq-anr yanuir ler-aq. Nar nawr lawr nae, Miqyaer nawq-anr aqjeq mr aqgar jawr, aqjeq artiv-anr Miqyaer nawq-anr tiqjeq nav toeqmaeq taq-eu jav la, aernaeq taq-eu jav la. Aernaeq-eu naeq-aer tiqpov taef-aer maqza law hawrkhawf, aryamq-anr dawq jav-awq. Dzeurlaf ngae pyeuflar-eu jeq nawq nae yapuq yamawr-eu teu yawf ngaef taq bipyeuf. Miqyaer nawq-anr laeqhmq-eu jeq bipyeuf-awr nae nawr dzawgeuf-eu jeq bipyeuf lawr arlawq. Hae, Irsaqleqlav tsawrhaq-aq, aer ma, Miqyaer aqyawf ha-anr, Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq khoer bipyeuf larluf-eu mae arlawq. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax aqgar dzaq nga aernar, Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 2 aqjeq laer taq, Ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Aqmeq. Hae, heulof-aer pyeuflar byanlar ni-aq arlawq, Miqyaer pyeuflar-euq garkawv dawqtawvluf zmq-awr nae arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr shaev-awr nae dzeuf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae, ardanqbae ngae nae Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq 12 ghaq-anr hawr-eu zaqdeuq uvdeuq-anr haeq nar, Irjirtuv mirkhanq-anr 400 khof byanni janr-eu bijawr-eu teu-aq, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq khoer mrbyan-eu laer bipyeuf lar-eu mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv lafkhoer shaqzanq yadaq luf gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq mrbyan-eu gharduq dzeurlaf-eu jeq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้สิ่งที่ผ่านมาในอดีต เพื่อทำให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จ Teumirnae ghaq tiqpov parbi mawf mir-a de. Dzeurlaf ngae, nawq nae jawr-eu nawq-anr pyeuflar-eu garkawv tsawrhaq 10 ghaq khoer yawmuiq nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr nae haeq khoergar nae par tsov davlef-awq. Maqmuiq nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae deuvtsaev dzaeq-awr nae iqbax pyaeq-awr nae khoer-euq lafkhoer taqpar jawr lawq. Dovlar-awq. Dov-ir-awq. Aqmeq. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, maqmuiq-eu dzeurlaf-eu jeq-anr taef noeqtsov taq-awr nae yawdaef daef nar haeq khoer nawq gharduq lanrju lof-aer pyeuf nya. Nawq-anr paftawf taq-awr nae nawq-anr kuv-anr kaf-eu lof-aer pyeuf nya arlawq. Teumirnae teu-aq dzawgeuf ardanqbae jeq nymr pov-aq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. De, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq daqluf-eu garkawv-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae myaqlar baelar-eu mae. โดยพระคุณของพระเจ้า คนของพระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้น แม้ต้องถูกข่มเหง De, khaeq-awr khav-eu gar yadaq law hawrkhawf, Miqyaer-euq tsawrhaq maqbyov-ir-a, maqdiq saef jir nya. Hae iqnan Irsaqleqlav mirkhanq-anr iqnan keuvni khaeqluf khavluf-a siq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr de. Haeq gar dov-ir-eu sanqbof lafkhoer-aq, Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq-awr khav nga. Iqnan-aq, Muslim mirkhanq, 20 mirkhanq 30 mirkhanq dzaeqni aqyawfmaf gmle-awr nae, arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq teu diqsaef byovjir-awq, aqyawfmaf-euq mirkhanq teu saefbyov-awq laer haeq khoer navni keuv nga. Aerlawr khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq-aq, ngaeq-aer khaeqnaeq nar ngaeq-aer par myaqlar siq, ngaeq-aer ghaq par khavlar siq. Aqmeq. De teumirnae, Irsaqleqlav mirkhanq gharduq khawf guiqlanq yashar caw mae de. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18, Yeqsur Kalizaq armur mur-eu garkawv aertaq aertaq-euq aqjeq laer aer-a. Ngar nawq-anr aernaeq nya. Nawr-aq Beqtuvluv nga. Ngar khaqlo heu-euq khoertav ngaq-euq armur tsovdav ma. Shir-eu mirkhanq-eu larghov-aq, armur heumur-anr maqghaq lar nya. Haleluya! Arlawq, Kalizaq armur mur ngae tiqjawr, arlawq, lavtsoeq lar-eu jeq jav taef-a jeq. Shir-eu mirkhanq-eu larghov, naef saqdaq-eu baoq, maqawq-eu jeq, yawshaq jeq, muirlar-eu jeq, caerlar-eu jeq yamawr taef-a. Aerlaw hawrkhawf, teudeuq dawqtawvluf, Yeqsur-euq tsawrhaq-anr maqbi ghaq lar, Kalizaq armur maqbi ghaq lar, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr maqbi ghaq lar laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Daef teumirnae, aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yamawr mae. Uqduq narlar-eu jeq, nuima suqsaq lar-eu jeq, aerlaw hawrkhawf ni-euq Miqyaer sarjax dzaqtaq, Yeqsur sarjax dzaqtaq, teudeuq lavtsoeq lar-eu jeq, muirlar-eu jeq, caerlar-eu jeq teu maqbi ghaq lar. Haleluya! Daef teumirnae, nuima zifdan ni ghae-awq, nuima khaqduq ni ghae-awq. Heulof ghae nar shaqzanq maqya mawr la laq? Yamawr mae-eq. Aerlaw hawrkhawf yamawr khawf maqbi ghaq lar, maqghaq lar ya. Arlawq teumirnae, nuima zifdan ni ghae-awq arlawq. Hae, shaqzanq yamawr ngae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf mae de. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq mawrdo, arlawq, lafkhoer lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu maqsiq tiqghaq navnav aer-a, shaqzanq nargawr aer-a, tiqghaq navnav aer-a, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq deuq aer-a. Nar Miqyaer-anr shar ngaq, Miqyaer-or, tiqpov dzeur dzae naeqlaf sher, tiqpov yur dzae naeqlaf sher laer aernaeq gar, Miqyaer Pawrluv-anr aqjeq laer aernaeq nga. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 tiq nyiq smr, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr-anr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a. Haleluya! Arlawq, Miqyaer dzeurlaf ngae muiqnaeq laf mae. Maeqhu paw khawf par muiqnaeq laf taef-a. Dzeurlaf ngae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae heugar larkeuv nya-euq ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae tiqtiv aqdui par le nya ma. Aqmeq. De, Miqyaer-euq tsawrhaq khawfni-euq shaqzanq-anr yamawr mae. Noeqdoer-eu tsawrhaq, hawdoer-eu tsawrhaq, jabu jadoer-eu tsawrhaq, lavtsoeq lar-eu tsawrhaq, taqzanq ler. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf mae arlawq de. Khoerjeq Kalizaq armur-anr parhaw sher arlawq. Ghaqkhaer sanqbof lafkhoer Kalizaq myaqlar-eu naeq-aer, khoerjeq sanqpaq sanqma deuq khaeqnaeq khavnaeq-a arlawq. Ghaqkhaer deuvma 8 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Caevbyav ghae-euq khoerdeuq khar ir keuv-eu gar yaerdawq maeq-eu mae. Pirlirpuv khawf, Saqmaqliv meuq-anr ir-awr, aqyawfmaf-anr Kali-euq garkawv dawqmaeq maeqnaeq-eu mae. De, Kalizaq deuq Yeqlursaqlaeq meuq-anr taef-aer uiqler taq-awr nae jawrluf-a arlawq. Teumirnae Miqyaer Yeqlursaqlaeq meuq-anr taef-aer Kalizaq geuf geuf-anr maqbi jawr mawf-a. Yawqkhanq yawqmir yawq-anr yawqgar yawq-anr khawfni-eu Kalizaq geuflar gar mawr mawf-a. Khoermirnae arlawq tiqdzerdzaq-anr aernar tiqghaq navnav aer-eu, Kalizaq maqdov ir mirnae khaeq-awr khavle khav-eu jeq bi keuvle-awr nae aqyawfmaf ya ir byav-euq mae. Teumirnae khaeq-awr khav-eu jeq keuvle-awr nae aqyawfmaf ya jawr byav ya ir byav-euq khoer baqdanae khar ir keuv gar aqjeq janr-ir nga laer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-ir nga. Khoermirnae Kalizaq geuflar de maqsiq. Aqdui jawrmawf-eu gar maqya jawr-eu tiqjeqpaq keuvle-awr nae jawrduq ya jawr par-eu teu maqsiq. Miqyaer nawq-anr guiqlanq dawq bimaeq ir mawf-eu mirnae law maqsiq de. Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq povmawr hawsher arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr taf-eu jeq-aq, baoq anr-a aer sher. Miqyaer-euq gar-anr, Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr maq lavbyov nya. Ngaeq-aer lavbyov laer laejae nar, ngaeq-aer par daeflar, par myaqlar, par huiq ir-a, par khawq ir-a arlawq. Hae, ngaeq-aer khaeq nar, ngaeq-aer myaqlar-eu teu ngaq-anr, nawmaf, narhaq nya hae, aqjeq tsaq, aqjeq arsiq tsaq. Ngaeq-aer diq-awr ngaeq-aer khofnaeq nar ngaeq-aer coer lar-eu. Khof-ir maqsaf de. De, arsiq yawqjeq yawqmar-iq awq nae, ngar bae ngaeq-aer khof nar ngaeq-aer pyeuf-ir nae maqdzaq nanr paq ghae-a arlawq. Aerkhawf, khof-ir saf teu-aq ngaeq-aer khof nar ngaeq-aer coer lar. Aqmeq. Ngar aer sher. Ngar, ngar bae maqpyeuf. Khof-ir saf pyeuf ma. Ngaeq-aer khov nar ngaeq-aer coer lar-eu tsawrhaq pyeufle. Teumirnae, de arcuiv ya khov naeq mae, bi coer lar-eu gharduq, bi kuir lar-eu gharduq de, shaqzanq yadaq-eu teu yawf ngaeq maqya maqpyeuf-a de teumirnae, de teumirnae, hae, Kalizaq ngaq baev lof-aer maqngeur-eu aqjeq dur nga. Khoeryaer saf lof-eu dur nga. Irsaqleqlav tsawrhaq teu irnov gui ma. Ngaq baev lof-aer maqngeur-eu, khoeryaer saf lof-eu dur nga arlawq. Khoeryaer saf lof dur-eu lafbuiq mirkhanq-anr 1949 khof maeqhu paw-aq, Kalizaq or myaqlar baerlar duidui luf-a. Smq juir oeq juir ghaq, oeq juir ngaq juir ghaq, 4-5 ล้านคน. Nar gmrtsaq davlar-awr nae, mirtsaq naqliq taedov jir, uqduq tanqnymr dae pyav jir, saqlaq deuq kurdawv jir-awr nae, or, Kalizaq byov tsaev jir mae laer khanqlanr ngaq lafbuiq mirkhanq-anr maqya urler, guiqlanq dawq maqya maeqler. Nar siqnya ma laq? Lafbuiq mirkhanq 1990 khof teukaq-anr panlar ngae-aq, de lafbuiq mirkhanq-anr de piqtaeq ngae-aq, oeq juir ngaq juir ghaq jawr khoer pan nya laer, 100 juir ghaq dawqpae ni byan nga jeq. Haleluya! Oeqlam ngamlam ngaq khoer เกือบ 100 ล้านคน nar iqnan-aq de, 100 lam ghaq dzaeqni, Kalizaq geuf taq nga 100 juir ghaq dzaeqni, khaeq-awr khav gar yadaq-eu baqdanae maqbyov ya, par myaqlar, par baelar, par daeflar. Arlawq teumirnae, hae, Vietnam mirkhanq-anr khawf muiq-a, hae, Lav mirkhanq-anr khawf khaeq-awr khav jav khawf ni-euq Kalizaq myaqlar duidui luf mae arlawq. Nar, Kalizaq armur deuq aer ma, ardanq baelar ngae Kalizaq armur deuq, ghaqkhaer Kalizaq armur deuq uqshoe gui ghae-eu lof-aer, Yeqlursaqlaeq meuq-eu jawr-eu khoer khaeq-awr khav nyaef-awr kurdawv, arlawq saqteqpaq-anr khawf saef nya laer Kalizaq deuq caevbyav jir-euq khoer-aq, caevbyov-eu maqngeur nga, byaer-euq maqngeur nga. Aqyawfmaf khar irkeuv gar guiqlanq dawqmaeq-ir mirnae par myaqlar-a. Khoertaef maqngeur, hae, Irsaqleqlav tsawrhaq hae gar yamawr mae. Aqyawfmaf ngaeq-aer khaeq-awr khav, ngaeq-aer khav naeq nar arlawq, ngaeq-aer tsawrhaq myaqlar gar yamawr-a. Teumirnae, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq aer sher. Miqyaer-euq tsawrhaq ngaeq-aer khaeqnaeq nar, ngaeq-aer ghaqkhav lar-eu mae. Tawrmaer ghaq maqkhav nar arcuiv ya khaeqnaeq-eu baq nga. De, aqcawq nae maqbi khaeq ni yawqhar yawqha khaeq-awq. Yawqhar yawqha khaeq-eu khoer beu, การมีวินัย, yawqha yawqha dzawpar-eu khoer lawr, yawqha yawqha laejae-eu teu yajav de. Yawqha yawqha arma uqshawq paw maqturlar mawf khawf, tur-awq nawr laer arcuiv khaeqnaeq-awr nae gheu tur nae gar bi mr ir-awq. Mrpaq-aer ghae jeq bi mr ir-awq. Aqmeq. Haeq khoernar ghaqkhav lar mae arlawq. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr khaeq-awr khav gar yadaq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-anr aqjeq laer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae myaqlar baelar-eu mae. โดยพระคุณของพระเจ้า คนของพระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้น แม้ต้องถูกข่มเหง Teumirnae nawr yashaq yadaq-eu mirnae taqcaev byov, taqbyov-ir, ghaq taqbaq-ir, ngaeq-aer ghaq bi khavlar-awq. Khoeryaer saf lof-aer ngaeq-aer daenaeq nar ngaeq-aer coerlar-awq. Ngar bae lof taqbi dae pyaev. Dov-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 8-anr nae gui-aer ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Yorsaev-anr maqsiq nya-eu sanqpaq yawshuif tiq ghaq Irjirtuv-anr uvlanr lar-euq mae. Sanqpaq heughaq aqyawf-euq tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Hawsher, Irsaqleqlav tsawrhaq aqdui-euq myav maqtser myaq-awr, aqdui navmaqtser ghaqkhavlar luf-eu mae. Lar-awq, aqdui yawganr zmq-awr, aqyawfmaf-anr tiqjeq yajanr-eu nga. Maqngeur nar, aqyawfmaf myaqlar baerlar-awr, aqdui-anr muir-eu deuq aqdui-anr guirdeuv deuvle ngae, aqcawq paw gmler-awr, aqdui-anr deuvlar nya-eu uqtaf, aqyawfmaf mirkhanq heukhanq-anr nae dov-ir-eu bawm. Arlawq, hae, Yorsaev-anr maqsiq nya-eu Irjirtuv-euq sanqpaq paqlawr yawshuif ghaq dovlar nga. Arlawq, Yorsaev-anr siqnya ngae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr noeqpoeq noeqmuiq-a. Yorsaev nae Irsaqleqlav, Yorsaev nae Irjirtuv tsawrhaq-anr maef-awr shuf-eu gar nae maqbi shir byov jir ni-euq bidaef ir-euq mirnae, aerkhawf, Yorsaev-anr maqsiq nya-eu Irjirtuv-euq sanqpaq paqlawr yawshuif ghaq dovlar-awr nae, aqyawf guv-eu nuima anr nga, nuikhanr maqshir-eu laqkhaq maqcaer-eu. Or, Irsaqleqlav tsawrhaq myaqlar nar deuv ghaq lar-iq jeq nga jer. Aqcawq nae gmler-awr nae puiqlar muirlar-eu jeq nga. Teumirnae tsawrganr zmq-awr nae ghaq yalav paq nga, yalav byov nga laer arlawq. Hae iqnan de, gar taq-eu pu kawvlawr pu aqkaqzaq mirtsaq maqbi zeur, aqkaqzaq maqbi jawr-eu laer ghawqmya gar lavtsoeq luf-a de. Nar haeq heulof ghae-eu jav mae arlawq. Nar iqnan mirkhanq khoertav Irsaqleqlav tsawrhaq dawqdae gha ir-eu mirkhanq-aq, Muslim mirkhanq-anr maqya ir-a de. Aqyawfmaf taq-iq mirkhanq-anr lar mawf-aq, aerkhawf ni-euq Muslim mirkhanq-anr maqbi lar mawr nar khawf ni lavtsoeq arlawq. Teumirnae khaeq-awr khav-eu teu-aq, aerma guv-eu mirnae, khanqlanr mirnae arlawq. Teumirnae, haeq Irjirtuv sanqpaq aqyawf guv-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr lavtsoeq-eu laer bawqtov tov-eu mae arlawq. Deuvzaq 11 nae gui-aer ma. Khoermirnae, aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq-awr gar yawkhav-aer bimr-eu gharduq, zaqkhav-anr haw-eu deuq nae bihaw-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf sanqpaq Paqlawr-euq myawqganq taq-eu gharduq, Pirdmq hawr-eu Laqmerseq meuq tsov-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf ngaeq-aer khaeqnaeq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq ngaeq-aer myaqlar baerlar-awr, huiqlar manrlar luf-eu mirnae, aqyawfmaf Irsaqleqlav-euq zaqdeuq-anr yawkhav-aer guv-eu mae. Khoermirnae, Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zaqkhav bigeuf-awr, gar yawkhav-aer bimr-euq mae. Aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zaqkhav bigeuf-awr, kharngeur-eu jeq ardzaeq-aer katir-eu lafkhoer tsaqbyav bi taev-awr, daeyar-anr gar kharngeur-eu jeq maqmr coer gar keuvni myawqkhav bimr-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kharngeur-eu jeq khaeqnaeq khavnaeq ngaeq-aer khavnaeq khavnaeq nar ngaeq-aer aqjeq aqjeq laer myaqlar baerlar-awr huiqlar manrlar-awr tsawrhaq jawrban jir maeq jeq. Arlawq teumirnae, Irjirtuv tsawrhaq deuq aqyawf nuima aqjox nga guv-eu. Aqjeq mirnae guv-a, gaq-eu jeq maqanr mirnae. De nawr guv-eu lafkhoer jawrluf le laq? Guv nar aqjox ghae nae lavtsoeq paq nga, aqjox ghae nae coeqler ni janr paq nga, aqjox ghae lavnar paq nga, aqjox ghae pyaer khof paq nga, aqjox ghae cae khof paq nga laer noeqlar de. Aerkhawf, guv-eu jeq-anr aqjeq nae ghaqler nya? Gaq-eu jeq nae. Gaq-eu jeq byanlar ngae, guv-eu jeq byov-ir mae laer 1 Yorhaq deuvma 4 lafkhoer aertaq de. Teumirnae, hae, Irjirtuv-eu tsawrhaq, Irjirtuv sanqpaq guv-eu jeq byan mirnae, gaq-eu tiqjeq maqanr-a. Gaq-eu maqanr mirnae, aqjox ghae-awr nae khaeqnaeq khavnaeq paq nga laer nar, tsawrhaq maqbi myaqlar baerlar-eu laer, ngar sanqbof gui gar tiq ghaq taef-aer maqngeur de ghawqmya ghaq boftaq. Aqjeq mirnae Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr teunav nav gar bimr nga laer nar, aqyawfmaf lawr, nanrghanr paw ghaq mr saef lef-awr nae, khaqdzerzaq zaqmiqzaq-anr aryamq bif-eu maqbi javni, ghaq bif-eu aryamq maqbi javni, maqbi yuftaf jawrtaf-eu zaq maqbi jawrler ni khmq-eu gharduq janr-aq laer boftaq gar yagui mawr le. Aerkhawf, aqyawfmaf nae janr-eu khoerlof pyeuflar mae laq? Maqpyeuflar arlawq. Aqyawfmaf ngaeq-aer khaeqnaeq ngaeq-aer khavnaeq nar ngaeq-aer dawrnaq-aer aqyawfmaf nae noeq taf-aer par yamawr-eu mae arlawq. Mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr khaeq-awr khav gar yadaq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae myaqlar baerlar-eu mae. โดยพระคุณของพระเจ้า คนของพระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้น แม้ต้องถูกข่มเหง Uqshoe gui gar tiqpov par gui ma dov-ir deuvma 1 deuvzaq 18. Aerkhawf, aqyawfmaf ngaeq-aer khaeqnaeq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq ngaeq-aer myaqlar baerlar-awr, huiqlar manrlar luf-eu mirnae, aqyawfmaf Irsaqleqlav-euq zaqdeuq-anr yawkhav-aer guv-eu mae. Haleluya! De teumirnae, Miqyaer-euq zaq ngaeq-aer khaeq ngaeq-aer khav nar ngaeq-aer guv-ir ngaeq-aer byov-ir jeq-anr maqngeur, ngaeq-aer myaqlar-eu jeq-aer yabi pyeuf-a arlawq. Ngaeq-aer khofnaeq nar, ngaeq-aer muiq-eu jeq bidov lar-eu. Khoeryaer savluf-aer ngaeq-aer khofnaeq nar, yawcoer jeq ngaeq-aer bidov larni. Aqmeq. Uqshoe aer-eu lof-aer, Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-eu ardanq bae-eu jeq-aq de. Hae, tsawrkhav deuq-anr ghaqkhav ardzaeq-aer bimr-eu arlawq. Aqyawfmaf jawrsar maqdov ni bipyeuf-ir arlawq. Yawfjir aryamq bif-eu maqjav ni maqlmr maqghoer maqgaq ni bipyeuf-ir-eu gharduq. Khoertaef maqngeur, iqnan parya mawr mae. Aqli daefle ngae bisaef dzae-eu nar, daefle ngae maqsaef dan-eu nar khawf ni-eu, aqli zaqdeuq-anr ircuf-anr bidaeq puf saef-ir-eu laer arlawq. Heulof-aer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Irjirtuv sanqpaq khaeq-eu laer bawqtov tov taq arlawq. Maqtaeq deuvma 3 deuvzaq 12 aqjeq laer-a. Aqyawf-euq aqlaf-euq lafkhoer caer bawseu nyaeftaeq taq-euq mae. Aqyawf-euq caerbymr saqkhawf lavluiv-awr, caermar deuq caerjir-anr pi-anr taef-a. Caerkhawf deuq-anr-aq, maqmiv-ir-eu miqdzaq nae keuqdzae taef-a. Hae, shaqzanq keuvle ngae lawr, caermar hawr-eu caerkhawf siqlar. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, caerkhawf maqngeur-eu caermar nga laer siqlar arlawq. Nar caerkhawf deuq nar, ห้องน้ำ Aerkhawf caermar nar tiqjeq maqngeur, tiqghaq tiqpov yamr mae. Nyiq shawr paeq, ngaq-euq nymr-anr ห้องน้ำ yamr paq lavshawr nya lar nae iqnan nae yamr dzaw taq nga laer noeq nya ma nae. Aqmeq. Haleluya. Nar tiqghaq nar, aqganq-anr tsov aqghoer, tsawrzaef shaw-eu mir-a laer, aqghoer teu nae aercuiv nae tsawv nae aqjox shir lawq jeq arlawq. Teunav maqmuiq-eu jeq teunav nar ja huiq nya mae, teunav nar arlawq, heu tsawv nar taqhuiq ni nar yawf lof-aer aer ja nya tiqghaq nav laer cuiv cuiv tsawv khawf arlawq. Arlawq, nar, khawf maeq arcuiv maeq lar khawf maeq saef shir mir-a laer arlawq. Arnav nar aer huiq nya maqsiq maqngeur-eu jeq arlawq. Hae teu aqjeq nga laer mawrlar teudeuq-aq, teulof ghae deuq aqjeq laer. Caerkhawf nga caerkhawf. Aerkhawf caermar deuq-aq, aqyawf nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawq anr mirnae, Miqyaer-euq dawq anr mirnae, kanrtuiv ni, zifdan ni yawf nya-eu ma nae. Nanrtsar arcuiv tsof nae-a, ได้วิตามินดี laer hawnya nga. Nar, cuiv khaqpaeq khaqpuiq khaqlaer uvlar nae-a, ngar khaqpuiq khaqlaer-anr yadaq dzaw myavni shawr paeq heu navmaqtser bidaq nya larni gharduq mae. Yawmuiq dzerdzaq-anr lawr. Caermar nar yapyawr ya ngae khawf yawmuiq paq-aer, yawmuiq paq-aer ya-awq laer ya ma nae. Caerkhawf nar, nar, caerkhawf yarmof mof ngae jawr mof-aq. Aqkar nar haw-ir de, heughaq caermar nga la, heughaq caerkhawf nga la. Siqlar lor jeq. Caerkhawf maqngeur caermar pyeuf-awq aer sher. Aqmeq. Ardanq bae-eu Kalizaq deuq aqyawfmaf caerkhawf maqngeur, caermar nga. Ghaqkhaer deuvma 11 deuvzaq 19 aqjeq laer taq, Saqteqpaq-anr khaeq-awr khav-eu mirnae, jawrbyav taq-euq tsawrhaq khoerdeuq, pirnir mirkhanq, gurbaqlur irjawvlanr hawr-eu aqdir awq-anr keuvni ir-awr dawqmaeq maeqnaeq-eu mae. Khaeq-awr khav-eu baqdanae jawrbyav taq-euq tsawrhaq deuq, aqyawfmaf khar irkeuv gar Miqyaer-euq gar mr-eu mae. Aqyawfmaf caerkhawf bibaw dzae ghae bibof byov ghae maqnga. Caermar mirnae aqgeu gar ga-ir khawfni-eu kapanq ghae-awr nae daeflar gar yamawr-a. Aqmeq. Daef teumirnae caerkhawf nar coeqlar-eu de myavpawf laer anrlar nga. Aqcawq myavpawf pawf-awr urler nae aqcawq tiqjeq maqhaw mawr nyani, aqcawq tiqjeq maqmr nyani, lavbanq-eu jeq lavshaq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf caermar nar hawq dzaq-eu lof-aer cawqcawq-eu nuima-anr tmqlar-eu nuima-anr ziflar-eu jeq pyeuf-a. Daef teumirnae Aqdui daefzir arlawr, shaqzanq-anr yamawr mae. Aerkhawf shaqzanq-anr yamawr ngae tiqjawr, yawmuiq jeq bi cuiv-ir bi byov-ir maqngeur, yawmuiq jeq bimawr maqdzaeq lar lawr arlawr. Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Teumirnae arlawr, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq yadaq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer, Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae myaqlar baelar-eu mae. โดยพระคุณของพระเจ้า คนของพระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้น แม้ต้องถูกข่มเหง Armuiq hawr-eu argaq cantae luf mae. De, Miqyaer aqdui-anr maqbyaer dzae tsaev-a tiqjawr-iq aqdui nae jawr mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv lafkhoer shaqzanq yadaq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, nuima khaqduq ni tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. พระเจ้าอวยพรคนที่ยำเกรงพระเจ้ามากกว่ากลัวมนุษย์ arlawr. Guv-eu nyiq jeq jav nga. Miqyaer-anr guv-eu tiqjeq hawr-eu nuijeq-anr guv-eu tiqjeq. Miqyaer-anr guv nar, Miqyaer-anr gaq-eu gar aermawf-aq, Miqyaer jawrgar le mawf-eu, Miqyaer myavbir maqbi dov mawf-eu. Nuijeq-anr guv nar, caevbyov mawf-a, dawqpae maqir mawf-a, arlawq. Miqyaer-anr guv nar, nuijeq-anr guv-eu ghaqler mae, arlawq. Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 4 jeq laer-a, nuinanq nuiyu anr-awr Ya'we Miqyaer-anr guv-eu-aq, daef-eu jeq hawr-eu khanqsaer za-awr smrmuiq muiqlar-eu mae. Or, zawr muiq mae de. Miqyaer-anr guv-eu-aq yawmuiq-a, aersher. Nuijeq-anr guv-eu-aq maqmuiq-a. Miqyaer-anr guv-eu yawmuiq mae. Aqjox muiq nga laer Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 4 tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Nuinanq nuiyu anr-awr Ya'we Miqyaer-anr guv-eu-aq, daef-eu jeq hawr-eu khanqsaer za-awr smrmuiq muiqlar-eu mae. Haleluya! Daef-eu jeq hawr-eu aqjeq laer khanqsaer za-awr smrmuiq muiqlar-eu mae. Arlawq, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, haeq heudawq tiqkawv lof-aer aer ma. Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq tiqjeq-anr-iq maqguv-a. Miqyaer-anr maqguv-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr guv-eu mae. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq tiqjeq-anr-iq maqguv-a. Miqyaer-anr maqguv-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr guv-eu mae. Nawr Miqyaer-anr guv ma laq? Miqyaer-anr guv-eu heu-aq, toeq duidui-eu, gordzaeq dzaeq-eu Miqyaer-euq tsawrhaq-euq shaevdzeuf mae de. Tsawrhaq-anr guv-eu teu-aq maqmuiq-a. Miqyaer-anr guv-eu heu-aq yawmuiq-a. Miqyaer-anr guv nar tsawrhaq-anr maqguv-a. Tsawrhaq-anr guv nar Miqyaer-anr maqguv ni pyeuf-a. Arlawq de. Teumirnae ngar tiq ghaq aersher. Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq pyeuf mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq tiqjeq-anr-iq maqguv-a. Miqyaer-anr maqguv-eu tsawrhaq kharngeur-eu jeq-anr guv-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 29 lafkhoer, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nae Miqyaer gar mr gar, arlawq, sanqpaq sanqma deuq lavtsoeq-eu gar, ghaqkhaer Beqtuvluv aerkhof naeq-eu dawq yagui mawr-a, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 29 tiqkawv lof gui ma. Khoerngae, Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq heulof-aer aerkhof-eu mae. Ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. Haleluya! Tiqpov nar, sanqpaq sanqma deuq lavtsoeq lar-eu, arlawq, jav gar sanqpaq sanqma uqmov yawmuiq par yajawr mae de. Aerlaw hawrkhawf, sanqpaq sanqma aer-eu khoer, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq nar, sanqpaq sanqma-anr guv navmaqtser, Miqyaer-anr yaguv-aq. Sanqpaq sanqma nuima tsaqni janr-eu navmaqtser, Miqyaer nuima tsaqni yamr-a, arlawq. Teulof-aer nuima anrni aqdui-anr Miqyaer nuima yawshuif bifnaeq laf. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 tiqkawv lof gui ma. Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu, gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Baoq teughaq naef saqdaq-anr ghaqler-eu, Yeqsur tsawrmyanr-eu baoq nae gaq-eu teughaq aqcawq-anr ghaqler-eu, aqcawq-anr ghaqler ni guv-eu jeq nae taq ghaqler, ghaqler jeq nae taq ghaqler, gaq-eu jeq nae ghaqler. Nar yawqhar yawqha aqjox ghaqler nya la aernar, yawqha-euq nuima-anr ya ghaqler nya-eu mae arlawq. De teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr khaeq-awr khav gar yadaq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq laer, nuima khaqduq ni tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. พระเจ้าอวยพระพรคนที่ยำเกรงพระเจ้ามากกว่ากลัวมนุษย์ arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 15-anr nae gui-aer ma. Khoernar, Irjirtuv-euq sanqpaq zaq ciqgar haw-eu Heqbyaer ma nyiq ghaq, tiq ghaq Shirpaqlanq yawmuiq laer myanr-eu tiq ghaq, Purhaq Aqbur laer myanr-eu kurlaf-euq mae. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Nawmaf Heqbyaer tsawrhaq-euq zaq ciqgar haw-eu gar mr ngae, aqli daefle nar lavsaef-awq. Aerkhawf, aqbur daefle nar maq lavsaef ni bibuq-ir-awq. Aerkhawf, aqyawfnyaf Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Irjirtuv-euq sanqpaq nae aernaeq-eu lof-aer maqmr-aer, daefle-euq aqli deuq-anr maq lavsaef ni bidaef-euq mae. Khoerngae, Irjirtuv sanqpaq zaq ciqgar haw-eu khoer nyiq ghaq-anr bikur laf-ir-awr narhaq-eu, Nawnyaf aqjeq mirnae khoerlof-aer mr-euq le? Aqjeq mirnae aqli deuq-anr maq lavsaef bidaef-eu le? Irsaqleqlav tsawrhaq haeq heu arlawq khoerjeq mawq-awr tamyae maqngeur nar zaq ciqgar cawba-eu aqma heu nyiq ghaq-anr zawr noeqpoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maq lavsaef bif-eu aqma nyiq ghaq laer. Ok, par gui tsaf ghae ma. Zaq ciqgar haw-eu khoer nyiq ghaq sanqpaq Paqlawr aernaeq-eu, Heqbyaer zaqmiq aqbur deuq-aq, Irjirtuv zaqmiq aqbur deuq-anr maqdur-a. Aqyawfmaf zaqkhav zorkhavni ghae-awr, zaq ciqgar haw-eu deuq maqir keuv-eu minav-aer zaq ciqdzeur-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer zaq ciqgar haw-eu khoer nyiq ghaq-anr yawmuiq-aer ngaeqghae naeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq myaqlar baerlar-eu uqtaf, ghaqkhav larluf-eu mae. Zaq ciqgar haw-eu khoer nyiq ghaq Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr yawqha-euq nymrkhanq bibaw lar-euq mae. Khoerngae, sanqpaq Paqlawr aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr dawq bif-eu, daefle-eu Heqbyaer zaqnanq aqli kharngeur-eu deuq lawrgawv lafkhoer bifpuf ghae-awq. Aerkhawf, aqbur kharngeur-eu deuq-anr bidaef-awq. Yaerdawq khawqnymr bae ngae arlawq, aqjeq mirnae bae le aernar, aqbur taef-aer maqngeur, aqli deuq-anr jir khawf shaqgaq nya. Nar, aqnui deuq aernaeq laf de, or, aqli taqcu laer, sponsor maqpov mawr nya, cawba mawf-eu tsawrhaq maqjawr-a. Aqbur deuq nar yawawf-a. Nar khoertaef-aer maqngeur, aqli deuq-aq, cu yawshaq-a. Or, aqyawfmaf arcuiv huiqlar nar janr ghae lar, nuima huiqlar, maeqngae maqgeuf-a. Nar maqngeur gar aer taef-aer jir maqngeur jeq-a laer, ngeur gar khawf aer-eu jeq-a. Aerlar khawf, Miqyaer aqbur taef-aer maqngeur, aqli-anr khawf gaq mae. Aqmeq. Deuq teumirnae, hae, yaerdawq khawqnymr-aq, aqbur taef-aer maqngeur, aqli-anr khawf aryamq bif ma arlawq, gaq ma de. Gaq-eu baqdanae parlar-awq aer sher. Teumirnae hae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, nuima khaqduq ni tsawrhaq-anr navmaqtser, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. พระเจ้าอวยพระพรคนที่ยำเกรงพระเจ้ามากกว่ากลัวมนุษย์ Arlawq, uqshoe gui gar tiqpov par gui ma dov-ir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 17 hawr 21 de. Uqshoe ardanqbae ngae aqli artsaq deuvzaq 20 gui mae. Tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Aqyawfnyaf Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Irjirtuv-euq sanqpaq nae aernaeq-eu lof-aer maqmr-aer daefle-euq aqli deuq-anr maq lavsaef ni bidaef-eu mae. Zaq ciqgar haw-eu khoer nyiq ghaq Miqyaer-anr guv-eu mirnae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr yawqha-euq nymrkhanq bibaw lar-euq mae. Arlawq, teumirnae hae aqma heu nyiq ghaq aqjeq jeq laer kur-a laer, burmuiq hawr-eu miqbur, arlawq, tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu mirnae, aqyawfnyaf ngeur lawnmr-aq, maqawr tavmyaer nar zaq maqjawr le nya-eu zawqjir maqbaw-eu tsawrhaq, aerkhawf ghawqshaq gaq-eu nuima-anr tsawrhaq nga. Aerlaw hawrkhawf aqyawfnyaf Miqyaer-anr guv-eu mirnae, nuideuq lof maqdur ni, zawqjir bibaw le-a, zaq bijawr le-awr nae, bipyeuf lar, bipaer lar, bibaw biza le-euq mae laer aermawf-eu mae, arlawq. De teumirnae, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq yaerbof lafkhoer hawngae tiqjawr Daqyeqlar hawr aqyawf-euq cawqdeuq lawr. Guiqlanq taqshar, aerkhawf Daqyeqlar guiqlanq shar nae arlaqjaqshir kuv-anr bidawv-anr khawf bidawv mae. Aerkhawf Miqyaer bibuq-ir mae. Aqmeq. Nar aqyawf-euq cawqdeuq tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq laer aer, nar sanqpaq-anr maqtanq laer aernaeq-a. Haer maqtanq nar yashir-eu beu laer aernaeq nya laer, shir nar khawf yashir nga, Miqyaer bibuq-ir le laer nar bibuq-ir nya mae laer-awr nae, uqduq maqtanq-eu mirnae miqdzaq cawq bym bym mar binyaef anr ghae-eu, aerkhawf smr ghaq binyaef anr-eu gar oeq ghaq tiq ghaq par can le-a. Oeq ghaq tiq ghaq khoer-aq aqsur ghaq, Sanqpaq Yeqsur, arlawq, Miqyaer mqtav ghaqkhaer can le-euq mae. Nar Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqshoe gui ma lawr. Tsawrhaq-euq dawq navmaqtser Miqyaer-euq dawq ya narhaq geuf mae. Hae nar aqma heu nyiq ghaq, burmuiq hawr-eu miqbur aqyawfnyaf-anr noeqpoeq par ghae gar nae-a, tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv nga. Nawr lawr, Miqyaer-anr guv ma laq? Tiq ghaq-iq maqmawr gar Miqyaer-anr guv-eu mirnae maqtsaq-eu jeq maqmr-aer, Miqyaer-anr gaq-eu mirnae tiq ghaq maqmawr tiq ghaq maqjaceuq khawf, yawmuiq jeq mr ma. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 28 jeq laer-a, mawrdo-anr saef nya-eu khawf, saflar-anr maqsaef nya-eu deuq-anr taqguv. Aerkhawf, mawrdo hawr-eu saflar-anr shiqbuir lanma-euq lafkhoer lavcawv-eu nya-eu ghaq-anr guv-awq. Khoerghaq aqsurghaq tsaq? Miqyaer mae. De teumirnae, yaerdawq khawqnymr-euq zaq, Miqyaer-anr guv-eu zaqmiq zaqyo bipyeuf mawf nya. Aqmeq. Tsawrhaq-anr yawzeu yabaw mae. Aerkhawf, tsawrhaq-anr guv-eu navmaqtser, Miqyaer-anr guv-awq bur, Miqyaer-anr guv-awq le-or. Aqli-or, Miqyaer-anr guv li de. Aqbur-or, Miqyaer-anr guv bur de. De, khoerjeq tsawrhaq-anr yawzeu yabaw mae. Aerkhawf, guv-eu-aq, Miqyaer-anr guv-awq. Miqyaer-anr noeqmawr, Miqyaer-anr noeqkeuv-awr, Miqyaer-anr noeqguv-awr nae maqmuiq-eu jeq taqmr. Miqyaer-anr guv mirnae yawmuiq jeq mr-a. Tiq ghaq maqmawr khawf. Panmaeq-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq 11 jeq laer-a, aqyawfmaf yawrzaq-euq shiq hawr-eu yawqha-euq sarkir kamq-eu dawq nae yawlaeq daqler-eu ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf khoer-euq gharduq yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae ni shir khawf shir peuq-eu mae. Naef saqdaq aqdui-euq yawlaeq daqler-eu nga. Nar naef saqdaq-anr aqjox ghaqler nya la aernar, yawrzaq-euq shiq hawr-eu sarkir kamq-eu dawq, arlawq, ngar Miqyaer-anr guv ma. Ngar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, nuikhanr shir-eu jeq taef-aer mr ma laer heulof noeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Arlawq, khawf shir khawf shir peuq-eu mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr khaeq-awr khav gar yadaq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, nuima khaqduq ni tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. พระเจ้าอวยพระพรคนที่ยำเกรงพระเจ้ามากกว่ากลัวคน Tiqkawv lof tiqpov tur naeqlaf shir. Arlawq, iqnan aqduimaf Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-euq tsawrhaq nae khaeq-awr khav gar Irjirtuv-anr shaqzanq yadaq-eu gar dzawgeuf ma. Arlawq, heu zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae. Irsaqyar deuvma 54 deuvzaq 17 jeq laer-a, nawq-anr deuvlar-eu laer taev-euq guirdeuv keuka maqmuiq maqsanr lar nya. Miqyaer-euq tsawrhaq-anr deuvlar-eu laer naef saqdaq micaer taevluf nga. Lavtsoeq lar-eu laer bawqluf nga. caelar-eu laer noeqluf nga. Aerlawq hawkhoer maqbaw maqza laer-awr, ya coeq-ir taef-a, ya byov-ir taef-a. Aqmeq. De khoerjeq Miqyaer aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf taef-a. Teumirnae gar Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr shaqzanq yadaq gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq mrbyan-eu gharduq dzeurlaf-eu jeq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้สิ่งที่ผ่านมาในอดีต เพื่อทำให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq shaqzanq-anr yadaq-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae myaqlar baelar-eu mae. โดยพระคุณของพระเจ้า คนของพระเจ้าเพิ่มพูนมากขึ้น แม้ต้องถูกการข่มเหง Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, nuima khaqduq ni tsawrhaq-anr navmaqtser, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. พระเจ้าอวยพระพรคนที่ยำเกรงพระเจ้ามากกว่ากลัวมนุษย์ Guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma de. Iqnan ngaq ha ardanqbae-awr nae dov-ir-eu sanqbof ghovshaw nyani dzawdanq bae-euq ma. Nawr ngaq ha-anr kakhof-awr, ngaq ha nawq-euq tsawrhaq bipyeuf larni hawr-eu, nawr ngaq ha-euq Miqyaer pyeufle mawf-eu mae laer ngaq ha yagaq-euq ma. Aqda-or, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr khaeq-awr khavgar yadaq luf-eu gar nae, ngaq ha nyiq jeq smr jeq byanni dzawgeuf-eu heu, aqgeu tiqjeq, nawr aqgeu ghaq-anr aqgeu jeq mawf la, aqgeu tiv jawrluf la laer siqnya-eu mirnae, maeqlanq Kali naeqlaf-awr nae, nawr-aq ngaq ha-anr bibuq-ir mawf-eu, ngaq ha-anr yawshawr shawr bidaef mawf-eu, ngaq ha-euq dawqpae taeqni jawr nae cawba mawf-eu Miqyaer nga laer siqduq lar-awr nae, Aqda-or, ngaq ha-anr bibuq-ir naeqlaf, bidov-ir naeqlaf, puirpyaeq naeqlaf, kakhof-eu jeq biza naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqgeu jeq-anr yadaq luf, aqgeu jeq-eu smrcav nae bi paftawf taq nar puirpyaeq naeqlaf-awq. Aqgeu jeq nae kuv bi kaf taq nar, bidov-ir naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf, nawq-eu baoq nae da-awr, nawr puirpyaeq naeqlaf-awr nae bi ghaqler naeqlaf, bidov-ir naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr nawr nawq-eu baoq nae toeqciv-awr nae puirpyaeq-eu jeq biza naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.